Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduka ya zal jalali wal ikram ala ma akmalta lana min dinil Islam, wa nusalli wa nusallimu ala nabiyil huda war rahmah, al mab'usi bil kitabi wal hikmah, khatamin nabiyyin wa imamil mursyidin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Para jamaah, ibu-ibu muslimat, kance bapak-bapak tiang rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji tentuna bareng-bareng tepada uleqang, uleqna tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq wah biang ite berbagai macam rahmatna, karuniana, inayahna, serta nikmat-nikmatna, sehingga ya alhamdulillah, leq kesempatan niki mauq ite tepertemuang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq tempat siq mulia niki, guna untuk tepada bermuzakarah. Solawat serta salam bareng-bareng tepada haturang tipaq junjungante, Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Jari para jamaah, ibu-ibu muslimat batayat, serta bapak-bapak tiang rahimakumullah. Alhamdulillah, puji syukur tentuna bareng-bareng tepada uleqang, uleqna tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq wah biang ite berbagai macam karunia serta nikmat-nikmatna, sehingga ya alhamdulillah, leq saat niki, leq tempat niki, atau leq tempat siq mulia niki, ya alhamdulillah, mauq ite pada malik jalanang, mauq ite pada malik ngelaksanayang kegiatan rutin teh. Desino kegiatan pengajian Muslimat Fatayat Al-Mannan. Ya alhamdulillah, sekaligus sine ite pada jalanang, ite pada ngelaksanayang salah satu siq araq leq dalem syariat. Karena tepada jalanang perintah-perintahne Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala sino, tentuna ite gaweq perintah Deside Allah melalui syariat. Sedangkan ape siq tepada gaweq niki, ye salah satu atau salah sopoq lengan rukun-rukun syariat siq siwaq. Bahkan ape siq tegaweq niki, ye sino rukun syariat siq pertama kali. Ye siq pertama kali lengan rukun-rukun syariat siq lain. Ye sino wajib untuk tepada nuntut ilmu. Nah, ye ampoq nape siq tepada gaweq niki adalah perbuatan atau pegawean siq sangat mulia leq dalem agama. Ye sangat utama. Karena siq tepada pete sino suatu kemuliaan siq bau gen muliayang atau gen ninggiang kemuliaante leq sisi Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan tepada nuntut, sine tepada nuntut ilmu. Jadi ilmu sino suatu yang mulia. Pepe siq mulia, siq bau ngangkat derajat kemuliaante. Bahkan siq bau miaq ite sampe tipaq tempat mulie siq tesediayang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala siq aran nikmat surge. Nah, jadi tanpa ilmu sang sulit daripada bau sampe untuk masuk tipaq nikmat surgene Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angkaq side pade pete sine kadun tebeketuq tipaq surgene sino dengan ilmu. Yang pun ilmu sino sesuatu yang mulie siq tanugerahang siq Deside Allah siq araq leq dalem atente. Al-ilmu ma'rifatun fil qalbi. Untuk tepade ngedu ngenal atente sino ilmu. Ya ampoq ape ngena Al-Qur'an, dengan ilmu sino Deside Allah gin ninggiang derajat kemuliaan. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Deside Allah gin ninggiang dengan-dengan siq beriman kance dengan-dengan siq berilmu sino hingga beberapa derajat. Ino tergantung dengan kadar ilmu dan pengamalan. Yang pun sebut ngenang hingga beberapa derajat. Laguq inget siq aran derajat kemuliaan sino, sekeq derajat sino tipaq derajat siq lain, jauhne mare perjalanan 500 tahun perjalanan dunie mulie. Ada mare dengan gaweq sembahyang atau solat berjemaah kance sembahyang mesaq-mesaq kan 27 derajat, 27 ndaq paran sino pahalene. Mun nyebut pahalene 27 pahalene, ba males side berjemaah. Cukup tembaca Al-Qur'an, alif lam mim, wah 30 pahalene. Ino maksudne derajat kemuliaan. Beda ya. Beda derajat kemuliaan kance pahala kebaikan. Kadang mare dengan nang masjid atau nang majelis ilmu mare sini. Selangkah naente mauq tetelu nenabinte. Siq pertame, selangkah naente sino tehapus lengan diriqte sekeq dose, kance tebiang ite sekeq pahala kebaikan, terus siq ketelune, tesadeq ite sekeq derajat kemuliaan siq Deside Allah. Untuk selangkah naente menuju majelis ilmu. Nah, berarti beda ya pahala kance derajat kemuliaan sih. Angkaq Deside Allah gin ninggiang derajat kemuliaan dengan-dengan siq berilmu sino hingga beberapa derajat. Karena ie sesuatu siq mulie, ie sino siq gin bau nyampeang ite tipaq surgene Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harus tengadu ilmu. Yang pun siq awal juluq side pade gaweq niki nuntut ilmu, ini adalah suatu perbuatan siq mulie, suatu pegawean siq sangat mulie. Karena kumbeqne, karena ini gin nyebapang Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala gin mempermudah jalante menuju surga. Ini carane sebab jadi sebab Deside Allah akeq nemudaang jalante tipaq surga. Tentune jalan tipaq surga sino ye mustaqim, ye lurus. Tentune mun tenyebut bepelurus no mudaq ye ndeh. Lurus ngan temudaq. Laguq hakikat lurusne perjalanan tipaq surgene Deside Allah sino, ye lurus laguq ye sulit. Karena ye lolat mare base dengan lain. Ye licin. Karena leq dalem perjalanan sino lueq godaan-godaan. Lueq godaan-godaan. Maka pun sulit tebu sampe tipaq nikmat surgene Deside Allah sino. Mun tengenang mudaq, ye mudaq karena ye lurus. Mun tengenang sulit karena rintanganne lueq. Lueq godaan-godaan. Laguq mun Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala mudaqang ye, wah, ndeq naraq bepesulit tuh. Mun Deside Allah mudaqang ye. Yang pun badaq ite satu petunjuk siq Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Carante guna akeq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala mudaqang jalante tipaq surga. Ndeq tiang ngenang akeq teteme surga, akeq nemudaq jalante menuju surga. No, satu-satune petunjuk siq badaq nike siq Baginda Nabi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu bihi tariqan ilal jannah." Ini petunjuk badan ite siq Nabi ente. "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Barang siapa menempuh suatu jalan. Barang siapa menempuh satu jalan, sai-sai metayang diriqne sopoq langan, sai-sai metayang diriqne sopoq care, guna untuk ne pade nuntut ilmu, sahhalallahu bihi thariqan ilal jannah. Maka Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala gen mudaqang jalanne tipaq surge, nongkat Nabi. Nah, jari sai-sai ite pade mele akeq ne mudaqang langante tipaq surge sino siq Deside Allah, maka te pade gemar-gemar, te pade girang-girang, pade nuntut ilmu. Ndaq te pade bosan-bosan, karena te pade nuntut ilmu sino sampe teleq lubang lahat. Ilal mahdi, ilal lahat, lengan ayunan ibu sampe lubang lahat. Minal mahdi ilal lahat. Berarti te nuntut ilmu sino selama idup te. Mudah-mudahan te mate terus dalam keadaan te pade istiqomah pade nuntut ilmu. Karena leq samping ie sino gen mudaqang jalan te tipaq surge, nuntut ilmu sino dah perjalanan mulia. Fahuwa fi sabilillah, nge Nabi ente. Bahwa ie sino dengan siq lalo nuntut ilmu sino, ie berjalan leq jalan Allah. Berarti tesebut dah ite siq Nabi ente sebagai fi sabilillah. Karena nuntut ilmu sino suatu perbuatan mulia, suatu pegawean siq sangat utama leq dalem agama ente. Nah, engke mun te mele akeq ne mudaq, temudaqang jalan te siq Deside Allah tipaq surge sino, maka tegemar-gemar, tegirang-girang pade hadir leq majelis ilmu guna untuk te pade nuntut ilmu. Karena ilmu siq te pade tuntut sino, ie salah satu lengan nikmat-nikmat kasbi. Nikmat kasbi, nikmat siq harus te pade pete. Pade mare te mete harte bende, no nikmat kasbi aranne. Nikmat siq harus teendeng leq Deside Allah, ampoq te pade usahayang ie. Beruq ampoq ne icanin ite, ne sade ite siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari ilmu sino ndeq temauq sekedar siq hayal-hayalan doang. Yen temauq ilmu karena hayal-hayalan, ndeq naraq dengan jahil. Ndeq naraq aran nuntut ilmu ndah. Guna te pade meake temauq tanugerahang ilmu siq Deside Allah sino harus melalui perjuangan yang sangat berat sebenarnya. Karena ie butuhang tenaga, ie butuhang waktu, ie butuhang harta benda. Nu mahalne searan ilmu sino. Yang pokok sahabat Sayyidina Ali, warisan terbaik sino adalah ilmu. Nu warisan terbaik. Lebih baik dengan harta benda. Mun harta benda, maaf, nggih. Mun harta benda sino girang naraq pesoal-pesoalan nah. Karena ie nampak zat nah. Ie penggitan. Mun ilmu sino kurang terbaik, ndeq tebau gen besoalan. Karena sesuatu yang tersembunyi siq araq leq dalem dade, leq dalem aten te. Yang pun dalam agama sino, masalah berilmu, masalah tao atau ndeq te sino hak Deside Allah, siq jari kewajiban te nuntut ilmu. Tao no ndeq tewajib, siq tao sino nuntut ilmu. Insya Allah, man jadda wajada. Mun towah tekun, insya Allah. Insya Allah tebukaqang ite cahaya dalem aten te siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angkaq intine permudah julu. Karena nuntut ilmu sine gen mempermudah jalan te menuju surgene Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaq dengenang surge-surge ndeh. Ingat, syarat ampoq tebau bertemu, bedait kance wajah zat Deside Allah sino harus tame surge julu. Tanpa temauq tame surge ndeq tegen bau bedait kance Deside Allah. Kan wujuhu yauma idzin nadirah ila rabbiha nazirah. Puncak nikmat. Ie aran nikmat tamam, nikmat siq sempurna. Wah puas dengan beriman sino. Mun wah mauq melihat wajah zat Tuhan. Mun wah bedait bareng Neneq no, wah ndeq naraq wah kenene nikmat siq lain no. Laguq syaratne para ulama, harus masuk surga juluq. Nah, maaf ya, ndeh. Coba juluan julu, juluan. Juluan, juluan. Juluan dulu. Kita lanjut, nah, juluan dulu. Lanjutan deh. Oke. Ya, tulang deh. Nah, jari te pade nuntut ilmu sino, ya carante guna ake nemudahang jalante tipaq surga sino siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq syaratne harus te berilmu. Carante ilmu sino harus tetuntut, tepelajarin juluq. Nah, mun wah telimpahang ilmu leq dadante siq Deside Allah, nah, sine kadunte beketuq tipaq surga nuh. Yang apa ngana sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu an, "Likulli syai'in tariqah wa tariqal jannatil ilmu." Tiap-tiap sesuatu sino araq jalan. Apa side sebut, apa peranne, side nyebut segeranak, side nyebut aiq kalak, side nyebut gili terawangan, apa jalan tersebut pasti araq jalanne beketuq. Wa tariqal jannatil ilmu, ngenopun masih jalan tipaq surga sino harus dengan ilmu. Harus tengadu ilmu. Baruq ampoq tebaum dengan mudah berjalan tipaq surgane Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nengke mun wah tetanemang ilmu siq Deside Allah leq dalem dadante, nah, sine siq miaq ite atau siq miaq imante sino semakin bagus. Ie miaq ite jari dengan benar-benar beriman, ilmu sino siq miaq ite jari dengan benar-benar bertakwa. Kance ilmu sino siq mencerminkan penzohiranne ya amal-amal soleh. Ini hikmah ilmu nu. Gin miaq ite jari tetu-tetu dengan beriman, jari tetu-tetu dengan bertakwa, kance ie ilmu sino gin menghasilkan amal-amal soleh. Sedangkan iman, takwa, kance amal sino, ie sino jalan tipaq surga nu. Nah, jam nade nanya side, pire langante tipaq surga sino, side jawab undang telu. Siq pertame harus tengadu iman, siq keduene harus tengadu takwa, siq ketelune harus tengadu amal. Jadi, ndeq de cukup sekedar iman takwa doang. Nun cukupan nun iman takwa selesai. Sang kesulitan ite laun. Nyebut tiang ibaratang mare dengan si biase begunung, lalu anang mbe aranne tuh, segeranak aranne. Nah, yakin side, wah, keyakinan side gin lalu anang segeranak. Takwa jalanang de ye. Laguq ndeq de jauq sengu beketuq. Ndeq naraq bekal sengu jauq de ketuq. Ya, bisa-bisa bau ite sampe dah. Kadang-kadang laun dateng leq tengaq perjalanan sino, dateng haus no, dateng lapar no, kan bahaya mudarat ite. Nah, ngenolah ibaratne mun tecukupang, cukup iman takwa doang tanpa amal. Yang pun cukup sekedar iman takwa dah, tiang ibaratang biase mare dengan si lalu bedagang nu. Lalu side bedagang, ibu-ibu tiang, pede selian misalne, bait ie barang, sopoq barang, modalne 10.000. Lalu side nang peken aiq mel, dait peken aiq mel jual de 10.000 malik. No, modalne 10.000, jual de ye 10.000. Rugi atau untung ite? Mun secare zohirne, uleq-uleqan deh. Uleq modal. Laguq pade hakikatne rugi ite. Ndeq deman balung doang, waktu doang. Ongkos ojek de nang aiq mel pire, tulak de pire, maq kurang dengan modal no. Ngene ibaratne cukup iman takwa doang. Ni ampun sempurna nangkat para ulama, jalan menuju surga sino harus ngadu iman, harus ngadu takwa, kanca harus tengadu amal. Memang si pertama-tama harus tengadu iman. Iman sine syarat mutlak ampuq tebau masuk surgana Desida Allah. "La tadkhulul jannata hatta tu'minu," kat Nabi ente. Ndeq degin pada tama surga sehingga de pada beriman julu. Ni iman sino syarat mutlak. Si pertama kali ampuq ne icamin ite siq Desida Allah masuk surgana. Ampuq tebau cara biasana, ampuq tebau tama surga sino harus te beriman julu. Sedangkan syarat iman tipaq surga sino harus ne kuat. Iman si lemah sulit nebu sampe. Iman si bau sampe tipaq surgana Desida Allah sino, ya iman yang kuat. Ya, tulang malik nih. Ya, iman si bau sampe dengan mudah tipaq surga sino syaratna harus ne kuat. Harus iman si kuat. Karena kumbeqna, karena iman te sine ndeq ne pade mare imanne para malaikat. Ndeq ne pade iman te sine mare imanne para nabi rasul. Mun iman leq para malaikat sino aranne iman mauquf. Mun iman leq para nabi rasul sino aranne iman maksum. Mun iman leq ite sino aranne iman matbu'. Beda aranne doang, beda. Mun iman leq para malaikat sino aranne iman mauquf. Mun iman leq para nabi rasul sino aranne iman maksum. Mun iman leq ite sino aranne iman matbu'. Apa aran matbu'? No, jenjong jitan. Kadang-kadang kuat, kadang-kadang lemah, kadang-kadang wah taek, kadang-kadang wah turun. Penyebapang ya kuat ketuk-ketik iman te. Penyebapang ya. No, ndaraq lain dunia doang. Dunia no kadang-kadang araq dengan sangat senengne karena dunia no turun iman, lale ibadah. Kadang-kadang araq dengan sangat susah yang puni taek iman. Kadang-kadang dah sangat susah, males ya ibadah. Kadang-kadang sangat seneng ya, geger ya ibadah. No cara idup te leq dunia. Yang pernah sebut iman te sino, iman matbu', ya ketuk-ketik. Sedangkan syarat iman si bau sampe tipaq surga no iman si kuat. Sang ndeqne bau mare malaikat iman mauquf, ngetep, ya tetep. Lengan awal teciptaang sampe yaumil kiamah, ya tetep iman malaikat. Hatta nengken suruq sujud siq Desida Allah, ndeqne gin bani uras sileman teperintah diuras siq Desida Allah, ya para malaikat. Mun para nabi rasul, iman maksum, ya terjaga, ya terpelihara, semakin terus kuat iman. Para nabi rasul semakin kuat. Mun ite ya ketuk-ketik deh. Yang pun oleh karena sino, toq temantu ya leq diriq te ibadah dah. Ketika ne hayya 'alas shalah, geger ke ate no. Mun ndeqne geger atente, berarti iman te araq masalah ne. Mun araq dengan pengajian, geger atente mele datengin ye, berarti iman te taek kuasin. Otoq pantu leq diriq. Bante kan iman si kuat sino, iman si terus istiqomah awakne gawe ketaatan. Yang pun lueq-lueq si berdoa ngenang, "Ya muqallibal qulubi, sabbit qalbi ala dinika wa ala taatika." Kakoloq ye leq bacaan tasyahud akhir, kance leq tiap-tiap sujud terakhir dah. Nah, sujud terakhir girang side pade berdoa. Alhamdulillah deh. Karena ndaq sekedar baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdih doang. Ino aran zikir atau tasbih sujud. Sedangkan leq hadis ino araq kelanjutanne ngenang fa aksirud du'a. Maka leq saat sino Nabi nte perbanyak doa. Aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajidun fa aksirud du'a. Saat-saat seorang hamba sino sangat dekat kance Tuhanne leq waktune saatne sujud. Fa aksirud du'a, maka todo perbanyak doa, Nabi. Nah, ite sunah berdoa sekedi imam yang turas bejulu. Ite sabar jaman deh. Nah, pengen tepalik becat-becat mele selesai ibadah sebenar. No bedane deh. Ya menang hawa nafsu ni memang ya sulit. Ya sekat coba be 8 tanang bangket, be tanang santri atau masjid. Be bencatan langkah nente. Tanang bangket, tanang peken atau tanang santri, tanang masjid. Be becatan nah eno. No, tanang bangket nafsu. Papah nanang masjid, nanang santri lah, rematik nah ini kan. Aku papah nanang dunia, peken jadana nanang beh, la ilaha. Ino to gitaq diri, no. Panto diri to, ne to, to posisi kuat ini akal ku be tao nah. Apakah hafazah akal no, apakah muhafazah, apakah ya mudrikoh? Panto diri dah. Ini to pandang diri. Karena iman sini ndeqne sekedar kuat, kuatne pun bu sampai tipaq surga ndah harus ne sesuai siq jalan ne mustaqim. Karena jalan tipaq surga ne ya mustaqim, ya lurus. Maka iman sino ndah harus ne mustaqim. Harus ne lurus. Ngumbe site ngelurusang iman? Ngumbe site ngelurusang ya? Harus si pertama te belajar lurusang atinte. Laguq intine ngelurus julu pemuni lisante. Todok no ternyata kuncine si munine. Mune bengkok pemuni tiang, bengkok wah iman tiang. Mune lurus, berarti lurus iman wah. Sing ngenang-ngeno Nabi ente. La yastaqimu imanuhu hatta yastaqimu qalbuhu. La yastaqimu qalbuhu hatta yastaqimu lisanuhu. La yastaqimu imanuhu. Ndeqne gin lurus, kat Nabi. Ndeqne gin pada lurus iman de pada, Nabi. Hatta yastaqimu qalbuhu. Sehingga ne lurus julu atin de pada, Nabi tengeno itu. La yastaqimu qalbuhu. Ndeqne gin lurus atin de pada. Hatta yastaqimu lisanuhu. Sehingga ne lurus julu pemuni todok no. Mudaq kite ngelomboqang pemuni te. Be becatan tenungkulang de jujur. Hah? Tanya ibu-ibu tiang, be becatan tejujur de nungkulang. Nungkulang, jujur nih ibu tiang. Tejujur side. Yen tejujur, sai to tejujur. Yen tenungkulang, pilihan ite. Kenang de dengan tungkulang de. Ite nungkulang diri. Karena sinau ite jujur diri te, sinau ite nungkulang diri te. Berarti mun tejujur, ite jujur leq diri no, mun tenungkulang, ite nungkulang diri no. Ya pun ketika tenungkulang, ndeqne dengan kena hukumne, ite kena hukum. Iza haddasa kadzaba, mun ngeraos girang nenungkulang, berarti tanda munafik wah. Munafik sino lawanan iman. Iman ni lawanan ndeqne kafir doang lawanan iman, munafik lawanan. Asbalin minan nar, sangat pedih siksan dengan munafik deh. Ya jari empit lengan api neraka. Aspal paling bawaq lengan api neraka taune dengan si munafik. Maka mudah-mudahan tejauh dengan sifat-sifat munafik. Maka belajar jujur deh. te pada lurus, muna bengkok-bengkok pemuni te, celap ya te me anak cucu setan no. Sai aran pepu setan siq ganggu dengan ngeraos? Lo maksud, mun tegirang nungkulang ngeraos, to teme ya nang yugarbir, merebasana bagainya keno serekasan anak elak, nah, nah, nah. Deket to anak lo alam betau, nah. To nang ngampeng, nah. Sehingga mun ngeraos kebiasaan nungkulang, wah. Nah, becerita mun dia nungkulang, dia puas, sidap. Maka hati-hati deh. Iba tejaga raos. Ndak nelui alu pemuni no, karena eraq leq akhirat sino todok sinen ndeq ne kanggo besaksi. Karena esaqne ndeq ne bede tolang. Kayuq ne kanggo besaksi araq. Selapuq anggotante sine bersaksi leq hadepan Deside Allah, kecuali sapatain. Nuh, syarat leq antare due bibir ne, todok nuh, lidah ne kanggo besaksi. Tepasung ye araq siq Deside Allah. Kumbeqne karena pikiranne bengkok. Pikiranne nungkulang. Ngumbe carante Nabi ente ba kurangin raos nuh. Mun te bejanji, pikirang ye bagus-bagus. Bau ke siq ku menuhin janjinku, baru ampuq bejanji. Dah asal bejanji, mun te ngeraos, ne sekedian raos te. Ya raos sing ndeq araq manfaatne kenene. Mun te kumpul nonong raos dunia, tepiaq diriq te dengan siq paling sekediq raos. Karena mun lueq alu raos te, biasene ngene Nabi te, sai-sai lueq raosne pasti lueq salaqne. Sai-sai lueq salaqne pasti lueq, sai-sai lueq dosene, nerake balen. Ite lengan nangkat todok ini sing datengang kemurkaan beleq Deside Allah, lisante siq nyampeang rahmat yang sangat agung dengan Deside Allah. Tergantung ucapan te. Maka ibu-ibu terutama ndaq ngerocek alu deh. Nah, sekediq-kediqan raos nuh. Nah, laguq mun bapak-bapak tiang, dia demenan side ibu-ibu no ne cerewet atau ne petedoan. Bapak-bapak tiang be senengan side ne petedoan atau ne cerewet. Ya. Tuh. Ngerti. Bebe bu tiang. Karena petedoan kena. Laguq nengket tedoq, tedoq, tedoq doang momot. Tiba-tiba uleq side begawean deni tile balen betok ne. Tuh nyeliq bale mentuan. Bale pai dan tuan. Udah kun malik. Bene cerewet ndaq ndeh, bene tedoq ndaq, wajar ibu-ibu no ne cerewet dah. Tiang nang wajar, wajar. Karena ino senjatene ibu-ibu no. Mun dengan meme, mun beneng atene apaqne gerang zohirne ge nampak, apa siliq? Imenaene bapak-bapak. Mun ibu-ibu tiang, mun mangkel atene apaqne sine. Be bahayayan imenae ditodok. Be bahayayan. Mun imeno naeno bengul ite biru matan sine. Mun jagur ite. Mun betang ite ladek bakat ite. Laguq mun ibu ne mun ngeraos be petitis ne. Mun masih awakne bebekas setahun 2 tahun bau tobat. Insya Allah sehat. Laguq ne mun todok nuh. Adanya taun ten dengar redoan ditegitaq ruene. Payu si petitisne pepesi ndeqne penggitan. Ya aran ate. Mun bakat awak paling suwe setahun 2 tahun insya Allah tobatin sehat. Laguq mun ate bakat, pire dengan wah bilin dunia dalam keadaan bakat ate. Weh, nendih. Maka bapak-bapak no ba si petedoan ndaq, si cerewet ndaq, ndeh, si sedang-sedang. Dah wajar tetep gene lueqan raos ibu-ibu no daripada bapak-bapak no. Kumbeqne. Karena gigine dengan nine no lueqan dengan meme. Coba diitung gigi ente, mbe lueqan gigi meme dan nine. Mun ibu-ibu tiang pasti 31 lo gigine. Mun dengan meme no biase 30. Mun araq 29 petedoan wah ino. Laguq mun 31 pasti cerewet wah. Coba itung gigi ente deh. Laguq mun araq dengan meme 31 lueq gigine be todok ninayan aran. lueq raos noh. Karena dengan mame mun lueq alur raosne, ie agak telir pegaweanne. Biase mun dengan mame laguq, mun dengan mame lueq raosne pasti pegawean daraq. Laguq ibu-ibu tiang, kedakaqne remon, sambil remon, sambil ngorasi. Ye bede ndeh. Karena kematiq dengan mame no dengan nine. Coba gitaq Fir'aun. Fir'aun no ndeqne takut tipaq Deside Allah. Laguq mun Siti Asiah siliq tedoq ie. Ape ni Siti Asiah nggih doangan. Tan Nabi Musa kan mele nyematiq ye. Siti Asiah nyiriq ndeqne bani nentang. Ternyata kematiq dengan mame no dengan nine sebenarne. Ndeq nulaq khawatir ibu-ibu tiang mun ndeq siliq bapaq dah kena sugul ndeq tenang leq luar. Ngumbe-ngumbe siq dengan dunie tenang dengan mame leq luar, mun ibu-ibune siliq leq bale. Laguq insyaallah, mun senyum ibune leq bale, betenang bapaq mete rezeki ndeh. Kaside bantu ye harus, seninaq semamaq no harus ne saling bantu. Intine hargain siq ucapan, ne bagus-bagus ucapan no, mun pelih semamaq no tegur ndah ye. Ndaq kesemele-mele ne lun jari ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa diriq laun. Laguq semele-mele ne. Dengan berjemaah doang mun pelih imam kanggo tingetin. Lagi bapak-bapak ne mun pelih peringetin, wah, ye ndeh. Kita pada manusia, pada baharun teh. Laguq intine saling hargain siq ucapan. Insyaallah, mun manis ucapan te, manis hasilne ndah. Nah, terutama leq masalah kejujuran sine, te selalu jujur doang. Ape ngene gurun te almarhum, gurun tiang, guru side pade ndeh, Tuan Guru Haji Ahmad Lutfi sino, yarham, ape ngene, ndaq nelueq-lueq jauq ilmu. Nelueq nesekediq sok ndaq ndeq naraq siq sekeq sine. Ndaq lueq ne doang, laguq siq sekeq sine ndeq naraq, ndeq tebau sampe tipaq surge. Sekediq ilmunte, laguq araq siq sekeq sine sampe te. Apalagi nelueq naraq sekeq. Ndeq kenane jujur. Sok naraq sekeqne sampe wah ite. Ndaq kenane sekediq ilmunte laguq araq jujur no, sampe te tipaq surge. Beleq ilmunte laguq jujur ndaraq, ndeq tegin sampe tipaq surge. Ternyata mun teperhatiang, ye memang sulit. Apalagi dengan te becerite ndeqne percaya ite, terpakse tenungkulang akhirne percaya. Padahal ino hukumne kenal ite jari sifat munafik. Munafik sino asfalin minan nar. Angkaq tejagaq ndeh. Siq pertame akeq nelurus aimante, jagaq nelurus atente. Kuncine ampoq nelurus ate sino, nelurus ucapan lisante. Karena iman ne tene to bantuanne. Lueq tebunye daq iman meskipun kuat taat ite beribadah, tetangge ndeq naman siq gangguante, sede imante. Rusak imante. Tengeraos masih imante sede. Sedangkan iman siq sampe no siq lurus. Iman siq bagus. Bagusne iman tergantung bagusne ucapante. Angkaq ine siq tejagaq pertame. Siq keduene sino, jalan tipaq surge no harus tengedu takwa. Takwa sino syaratne harus ne tetep. Harus ne tetep iman takwa no. Mun iman harus sekuat. Mun takwa harus ne tetep. Ye kenane leq pekakas syariat sino muraqabah. Muraqabah selalu merase dirite tetep teawasin siq Deside Allah. Tepanto dirite hasil dengan sanubari sino. Ye ampun, ittaqillah haitsuma kunta. Maksudne takwa tipaq Deside Allah leq mbe-mbe taoqte. Misalne te pade beribadah, te leq dengan lueq tetakwa, te leq mesaq-mesaq te tetakwa. Ndaq lung leq saat dengan lueq bagus pakeante sembahyang, leq saat dengan lueq suwe rukukte, suwe sujudte. Laguq leq saat te mesaq-mesaq, male tepaleq-paleq. Tenang ibu-ibu tiang gedang anu ndih. Gedang anu oke. Te kadang pesantren, belo sujud rukuk dah. Laguq saat mesaq-mesaq jemaq tepaleq-paleq. Padahal leq saat terame siq tehadepin Deside Allah. Leq saat temesaq-mesaq, side ibadahin Deside Allah. Justru leq saat temesaq-mesaq ni ine paling berat. Nah, karena saksi no diri te. Ndaq ne paran mudaq siaran takwa no, ya pok bilang minggu ne peringat ite siq hadit no. Menang usikum wa iyaya bitaqwallah. Ya te bareng-bareng teh pada bertakwa. Karena berat aran takwa no. Ndaq ne mudaq aran takwa. Karena al jannatu uiddat lil muttaqin. Surga sino ajine surga. Takwa sino ajine surga. Nah, surga sino tepersiapang untuk dengan-dengan si bertakwa. Itu nyebabang tame surga takwa salah satuna. Maka si pertama harus te berusaha ake te pada bau jari dengan bertakwa. Nah, takwa, mbe lengan tenamain takwa? Maraq base no mbe lawang takwa? Amun ndeq tame bale, mbe lengan ndeq tame? Ndeq jendela, ndeq maling apsi dengan lun. Harus lengan lawang. Takwa no dah bedue ya pintu. Takwa no dah bedue pekakas. Mbe lawang takwa? Hah? Pecat menyerah. Pecat menyerah. Mbe lawangna takwa? Dua kalimah syahadat. Mbe pekakas takwa? Apa pekakas takwa? Zikrullah, terutama zikir la ilaha illallah. Karena mun to benar-benar bertakwa, ino aran dengan Islam. Mun wah sebut ite Islam, agama si selamet. Ya, pada bu selamet, Islam selamet. Selamet sempurna awal dan akhir. Di dunia maupun di akhirat selamet, mun te Islam. Yang pun wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ndak sekali-kali te pada mate kecuali dalam keadaan te Islam. Jadi, dia harus tepiaq ite jadi dengan Islam. Apa aran Islam? Mun dengan syariat, ya selamet. Mun dengan tasawuf sino selalu petene dengan hurufne Islam. Pire huruf Islam? Lime. Alif, sa, lam, mim. Pire no? Baru lime. Rukun Islam no lime deh. Pada tanya side, pire rukun Islam? Cara apa aranne? Syariat. Cara pekih aranne no. Mun tiang secara usul enem rukun Islam, mun be lime. Mun be jari Islam, temune lime. Mun ndak sesetang tiang deh. Tiang kena secara usul enem we. Tiang bicara secara usul. Mun side secara pekih, ya lime. Ya lime. Laguq mun tiang enem lueq deh. Mun ndak sesetang tiang deh beda. Cuman ini Islam, Islam huruf empat, alif, sa, lam, mim. Alif mengisyarahkan atau menunjukkan kepada Allah. Sa menunjukkan kepada salamun. Lam menunjukkan kepada kalimah tauhid. Ya. La ilaha illallah. Mim menunjukkan kepada kalimah Rasul, ya. Muhammadar Rasulullah. Allah, salamun, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Mun tegabung ni mobil apa darina? Allahu salamun, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Allah gen nyelametang dengan-dengan siq ngamalang, dengan-dengan siq mahemin, dengan-dengan siq baca la ilaha illallah Muhammad Rasul, orang Islam. Nyapuq dengan yang selamet awal dan akhir. Ite dateng tipaq dunia ngadu syahadat, idup te ngadu syahadat, uleq te ngadu. Lupa ibu-ibu tiang deh. Mun tuah uleq, wah nyete wah. Mun ine ite masih mete penyaksian. Mun tang dateng ine ngadu syahadat, idup te ngadu syahadat, uleq te ngadu kalimah. Coba dengan sakaratul maut dan talqin, masa nang asyhadu ndeq kan? La ilaha, iwah pedas apa dengan nang la ilaha illallah. Mun ndeqman pedas masih ngadu asyhadu. Yang pun asyhadu syahadat sino yang jelasang yang pedas. Asyhadu syahidah masyhudah. Asyhadu aku si medasang, syahidah si pedas tepada pedasang, masyhudah taoqna pedas. Oh, lagu laun deh jin deh. Nah, ngono-ngono bahasana. Ini mundang syahadat, syahadat ndeqna syahadat. Yang pun sulit yang gambarang memang karena ya kalimah no si penting yang pun nang tembaca dua kalimah syahadat leq rukun Islam pertama, laguq mun tebaca ya ternyata syahadat julu ampuq kalimah no. Coba sida ngenang membaca dua kalimah syahadat. Coba baca ya. Berarti syahadat lah. Masih dengan dua asyhadu ya kan syahadat. Tapi asyhadu an la ilaha illallah syahadat teparan ini. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah syahadat umat nangka. Mun nyebut syahadat, syahadat Rasul sino, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya aran syahadat Rasul. Ampun disebut dengan syahadat Rasul karena yang bait dia dengan kalimah Rasul. Sebenarnya mun dengan kalimah baru dengan kalimah Rasul. Mun dengan syahadat berarti tambah ada asyhadu, berarti syahadat umat. Umat saida. Yang pernah Muhammad Rasulullah, mun umat Nabi Ibrahim, Khalilullah ngena. Ibrahim Khalilullah. Mun umat Nabi Musa, Musa kalamullah. Mun umat Nabi Nuh, Nuh Habibullah. Mun umat Nabi Isa, ya Ruhullah. Laguq ini Nabi ente Rasulullah, ya pangkat tertinggi ya. Ya pun dengan Mustafa, ya pangkat paling tinggi nih leq haqala Nabi Rasul ya sino Rasulullah, ya lebih dengan kekasih karena Muhammad sino bagian sendiri dengan Allah. Daji lagu deh. Ya mun taji ya, ya pun takwa. Takwa berarti apa pintu takwa, bro? Dua kalimah syahadat, pekakas takwa, zikrullah. Ya, wah jari ilmu deh. Nah, kan takwa sini si terpenting isina. Isina deh harus awasin isina. Mun dengan tasawuf hurufna baitna. Ta, qaf, waw, ya. Ta, taat atau tawaddu. Qaf, sino qanaah. Waw, sino waro. Ya, sino yakin. Kasih pertama tawaddu, ita taat jalanan perintah Deside Allah, berarti ita merendah, wahai. Ita ngaku kehambaan ta tipaq Deside Allah. Yang kapite isina dengan takwa no. Pira isin takwa? Sekeq isin takwa perintah. Perintah sino araq dua, araq ya amar, araq ya nahi. Amar sino araq dua, araq ya amar lil wujub, araq ya amar lin nadab. Nahi sino pun araq dua, araq ya nahi tahrim, araq ya nahi karohah araq. Nah, si pertama no amar sino. Amar maknane maraq bahasa dengan lain suruhan. Nah, suruhan deh. Suruhan sino araq dua, araq ya amar lil wujub, araq ya amar lin nadab. Suruhan atau perintah si wajib, kance perintah si sunat atau anjuran. Nah, si pertama sini perintah si wajib. Nah, cara enta kita bau mencapai derajat takwa sino, si pertama terjaga perintah-perintah si perdu sino kat Nabi. I'mal bi faraidillah takun atqan nas. Gawe julu apa-apa si newah perduang sida Allah sino na Nabi enta. Niscaya sida wah jadi nang bertakwa di antara manusia. Berarti si pertama tejaga, akeq tebau jari dengan bertakwa sino, tejaga julu si perdu-perdu. Maraq misal sembahyang no jaga ya. Hafizu alas sholawat, jaga sembahyang-sembahyang no. Zohor, asar, maghrib, isya, subuh no. Apane tejaga pertama? Waktu-waktune. Teusahayang gawe ya leq awal-awal waktune. Karena meskipun tepedeng gawe sembahyang, beda pahala kebaikanne dengan sing gawe sembahyang leq awal waktu kance akhir waktu, meskipun gawe-gawe kewajiban. Karena kumbekne, karena yang gawe ya leq waktu si lebih mulia, leq waktu ridwanullah. Mun ngalih akhir waktu, waktu apa Allah aran. Nah, waktu apa Allah sino sebatas teampun siq Deside Allah. Laguq jauh masih lebih tinggi keredaan Deside Allah. Kaya ibu-ibu tiang, ini si pertama amalan dulu. Karena amalan terbaik sino gawe sembahyang tepat di awal waktu. Karena ibu-ibu kan ya bagian dengan dunia angkat beratan deh. Aku dengan ini si bu istiqomah insya Allah. Insya Allah nih bapak araq ke jari-jari sibuk-sibuk dunia no ibu-ibu deh. Karena kan sida jadi bagian dengan isin dunia. Maka yang pun ringanang dengan nina no anang masjid, anang santren, bembe tau ne kanggo. Ne leq bale bagus, ne leq santren tau ne demen bagus, ne leq masjid tau ne demen bagus, bas. Intine mbe tau ne sok ne bau jaga awal waktu ibu-ibu no. Ne leq bale mesaq-mesaq de afdol bagus, bas. Danang santren bagus, danang masjid bagus. Laguq mun sida khawatir gen gawe leq bale, laun lale sida leq awal waktune, bagus milu anang santren nang masjid. Ndeq naraq balaan bagi dengan nine. Ndaq meres beton tebalaqne dengan nine dah. Seolah-olah dengan nine no sampe nembilin dunia ne kanggo tame masjid. Nah, ndeq kanggo milu berjamaah nang masjid. Maka-maka de milu ngaji to leq luar-luar tau, ndeq kanggo leq dalem. Hatta de ninggal dunia, sembayangne leq luar masih. Mun dengan mame araq untung dah. Jemaah masjid bau. Terus ngaji leq masjid bau. Meskipun jemaah ne mate ndeq kanggo tame masjid. Araq dengan deh, ndeq kanggo jemaah leq masjid. Pendapat doif sino aja. Daraq alasan nah. Laguq kasihan dengan nine no, dengan idup sampai dengan dunia nembung kita masjid. Seolah-olah ya najis dengan nine nang masjid. Padahal apa ngena sabda Nabi ente, "La tamna'u ima Allah masajidallah, falyahrusna tafilah." Ndaq balaq dengan nine-nine sino, Nabi ente. Lalo anang masjid-masjid Allah no. Laguq ketika ne sugul, ne jagaq diriq ne. Mun de sugul jagaq diriq no. Ndaq anang masjid mare dengan lalo kondangan no. Atau bahasa nengkelo ne resepsi. Maka-maka ngoneq engkah ngoneq sejam leq masjid, wah, masih doang senger parfum langan no. Ndaq ne berlebihan, haram sino jendeh. Jemaah leq dalem bale tepelegaq dide beparfum. Akhirne sugul bapak-bapak no. Mun de sugul sekedar-kedar, wah, laguq ndaq sengul-sengul dah. Maksudne ndaq kelun, tekanggo laguq mambu, semakin terganggu dengan. Mandi beparfum sekedar menghilangkan bau badan, boleh. Telu ibadah ngendeh. Intine mbe naraq larangan untuk dengan nine no, lalo anang masjid. Selame ne bau jagaq diriqne. Ketika nang masjid, kadu pakaian si bagus masih. Nah, perintah dengan Al-Quran sih. "Ya bani Adam, khuzu zinatakum inda kulli masjid." Ya anak Adam, anak ite side-side Allah, pade kadu pakaian si bagus-bagus, mun de pade lalo anang masjid. Nuh. Nah, bekadu si bagus-bagus, rapi masih ibu-ibu. Ndeh. Nah, kala sangat aneh ketika ne balaq dengan nine nang masjid, katanya. Secara mudahne, kan niniq balaqne dengan nine nang masjid, sedangkan anang peken, anang bangket ndeqne balaq. Yeh, bahkan to anang Pulo Lempu kanggo, yeh. Kalau nang masjid ndeqne kanggo. Mbe je bahayayan, masjid atau peken? Masjid atau bangket? Masjid atau pante? Mun anang pante kanggo, mun anang bangket kanggo dengan nine. Mun anang peken kanggo dengan nine, mun masjid ndeqne kanggo. Pirang pendapat doif, ya aneh-aneh doang. Mulai zaman Nabi araq, Siti Aisyah biase leq masjid. Sebiniqne si sahabat Umar bin Khattab, ye pun saksiang sahabat Umar bin Khattab tebunuh leq waktune ruku salat subuh siq Abu Lu'lu atau Fairuz sino. Ye pun ie nyaksiang seninaqne, ne nyemate, ye taoqne siq nyemate. Sedangkan sahabat Umar bin Khattab no gawe sembahyang dalam masjid. Kayak hukum-hukum no wah deh. Harus segala hukum no teliti ndah. Teliti masih dah kan nyebut apa sih teliti. Ini dah perhatian, Bu. Oh, ndeqne kanggo dengan ini, ndeqne kanggo milu. Perhatian kan anang bangket ndeqne larang ye. Anang peken ndeqne larang ye. Lalu santi anang mall ndeqne larang ye. Aku nang masjid ndeq kanggo. Memang untuk tulak tipaq zaman Rasulullah, memang ye bahaya dengan ini sugul. Artinya dengan Arab beli-beli nafsu soal. Terus masih sepi mulai zaman tuh biasa lalu lalang dengan nine no. Tanang bangket, dah itu dengan nine. Tanang kuku araq dengan nine. Apalagi peken lueq dengan nine. Zaman Rasulullah naraq dengan nine meken. Mulai zaman Rasulullah dengan nine piaq raja. Cuman ngurus bale doang, apa sebut ahlul bait. Mulai zaman teka biasa ibu-ibu nggih. Dan kita peken be lueqan dengan mama dengan nine leq peken. Lueqan nine, mun zaman Rasulullah dengan nine cuman melihara bale, siq mopoq sebenarne, siq mongkaq, siq beli jangan dengan mama sebenarne. Mun temele tulak zaman Rasulullah, tulak coba. Maka leq zaman, leq zaman te kenaq tiang deh. Leq zaman te mun temele wale semeton te nang tulak tipaq zaman lain. Ye suruq beli jangan, ye meriap ibu-ibu tukang ngumbaq, wah. Hah? Sanggup bapak-bapak ke? Sanggup. Tetao beme tekepeng kan, anu. Ulih begawean, malah mongkaq, malah kesusah. Ye pun Nabi ente selalu bilang, "Ahlul bait, dengan nine kade." Ahli bale dengan nine, ane ngerep-ngerep. Mun engke mun tekurung-kurung dengan nine, nyeritet ti ulih anang nine. Susah itu. Anak wah zaman ne, anak wah zaman ne ndeq naraq masalah. Ye aran hukum tabiat aran. Nah, hukum tabiat, gitaq tiang, ibu tiang, ndeqne mahram, berdose tiang. Laguq bareh uduq, ilang wah dose. Yang tabiat ndeqne bau tehindarin, Bu. Tenggitaq dengan lain, pokokne berdose wah. Yang pun ndeq kanggo, ndeq tetep tobat, deh. Maka ternyata dia berat takwa no ternyata, deh. Maka pertama, jaga si perdu-perdu, terus akhirne sempurna takwa sino, ndaq lupa si sunat-sunat no. Ingat, tiap apa si ne perduang ite side Allah dalam agama, selalu araq si sunat dampingin, ya. Sembahyang perdu, araq sembahyang sunat. Puase wajib, araq puase sunat. Zakat wajib, araq si sunat, infak, sodakoh. Haji wajib, haji pertame wajib, araq sunatne. Haji kedue, haji ketelu, haji keempat, seterusne. Kance umroh, sunat. Ya, selalu dalam kumbeqne pun selalu gandeng ya si perkare si sunat, karena hikmahne, karena binte hikmahne, ampuqne tesyariatang si sunat-sunat sino, ye gen jari penempelne. Ye gen jari syafaat, jari penyukup untuk si wajib-wajib. Sembahyang perdu, sembahyang sunat jari penyukup. Nah, puase bulan Ramadan, puase sunat jari penyukup. Nah, walaupun seterusnya sunat jari penyukup, jari syafaat. Namun tiang bacayang sira hadis, sebelo hadis. Nah, selapuq gambarangne si Nabi ente mare sembahyang julu. Misalnya hadis dengan sahabat Abu Hurairah, hadis sahih riwayat Imam Abu Daud. Karena Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna awwalu ma yuhasabun nasu bihi yaumal qiyamati min a'malihimus shalah." yaqulu Rabbana li malaikatihi wa huwa a'lam. Unjuru, unjuru fi sholati abdi atammaha au naqasah. Fa in kanat tammatan kutibat lahu tammah. Wa in kana intaqasa minha syai'a. Qala unzuru, unzuru hal li abdi min tatawwu. Fa in kana lahu tatawwu, qala atimmu li abdi faridatahu min tatawwu'ihi, summa tu'hajul a'malu ala zalik. Nabi. Jelo hadis deh. Sana mara bahasan ta. Sesungguhna amal siq pertama eraq tehisab leq jelo kiamat sino lengan selapuq manusia sino masalah sembahyang. Yaqulu Rabbana li malaikatihi. Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman leq para malaikatna. Wa huwa a'lam, padahal Ie sino Zat yang Maha Mengetahui. Apa berfirman Deside Allah, "Unzuru fi sholati abdi atammaha au naqasah." Suruqna para malaikat siq Deside Allah, coba periksa sembahyang-sembahyang hambangku sino, siq perdu. Atammaha au naqasah, cukup ke atau kurang. Nah, suruqna malaikat periksa sembahyang-sembahyang hambangku sino, cukup ke atau kurang. Fa in kanat tammatan, apabila menah periksa siq malaikat, ternyata cukup wah sembahyang perduna. Kutibat lahu tammah, Deside Allah. Maka catet, ya cukup. Fa in kana intaqasa minha syai'a. Laguq ternyata mune wah teperiksa siq malaikat, ternyata araq kurang nah. Nah, siq perduna kurang sempurna, araq bolong-bolongna, araq kurang sempurna nah. Sang mungkin wah toaq ite nengke sang laeq, siq tebajang kenyang atau ninggal sembahyang. Sehingga ndeq telupaq, lupaq tuh wah pire waktu wah lupaq. Nah, kat ulama mun tuh lupaq, perbanyak sunat. Perbanyak salat sunat nah. Karena jemaah munah dait siq malaikatna tekurang. Qala, maka Deside Allah berfirman, "Unzuru hal li abdi min tatawwu'ihi." Tulak, coba periksa julu. Sang naraq ke sembahyang-sembahyang sunatna hambangku sino, menurut Deside Allah. Fa in kana lahu tatawwu. Laguq ternyata araq sembahyang-sembahyang sunatna, qala, maka Deside Allah berfirman leq para malaikat sino, "Atimmu li abdi faridatahu min tatawwu'ihi." Maka cukupang kekurangan sembahyang-sembahyang perdu hambangku sino siq sembahyang-sembahyang sunat. Nah, sino. Summa tu'hajul a'malu ala zalik, Nabi entah. Maka ngene eraq cara Deside Allah gin ngitung selapuq amal-amal hambana. Berarti mun siq perdu sembahyang sunat jadi penyukup eraq. Mun puasa Ramadan, puasa-puasa sunat jadi penyukup dah. Menopun zakat, sedekah-sedekah jadi penyukup dah. Nah, kendak remehang siq sunat deh. Ya, hikmahna kan kena sempurna takwa, istiqomah gawe endah siq sunat-sunat sino. Apa ngena Nabi ente istaqimu walan tuhsu. Terus dah pada istiqomah, karena dia dengan pada tahu kelebihan dengan pahala kebaikan dengan istiqomah no. Karena yang pun amal, amal sini siq ketelu jalan tempat surga, syaratnya kan harus ngeluwe. Syarat amal luwe sino simbe, ndeq ne mesti luwe model gawe te, siq istiqomah bau tegawe. Tepilihang diriq te wah, sembahyang be sebut istiqomahna sunat, apakah rawatib ke, salat duha ke, be sebut istiqomah silahkan. Puasa, puasa mbe, Senin Kemis, bau Senin Kemis gawe. Sodakohna ndeq berinfak, bersodakoh. Karena ini jadi syafaat, ya, nyukupang amalan-amalan wajib te sino. Karena ini amal ngena siq paling tesenengang siq Deside Allah, ahabbul a'mali ilallah adwamuhu wa in qal. Amal siq paling tesenengang siq Deside Allah sino amal siq istiqomah gawe te meskipun nenggaq sekediq. Angka agama no ndeqne maksa ite deh, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Bahkan apa ngena Nabi ente, iza "Iza amartukum bisyai'in fa'tu minhu mastata'tum." Apabila muku gawe sida, ku perintahang sida gawe sesuatu, gawe ya sekemampuan. Ndaq ndeq teman nyobain ndeq ku mampu, kak usahayang gitu deh. Jadi kita pada ndaq terugi araq kita untung. Kurang si wajib araq lah cukupang ya ke lagu waktu. Nungkulang deh. Nungkulang sino kadang araq to nekanggu, araq to ndeq nekanggu. Maraq misal ya bapak-bapak. Misalnya ibu-ibu no ngetuan bapak no. "Eh, kakak, inges cerita aku." Misalnya no deh. Bapak no mbe bekanggu no. Ya doang paling inges sedunia, saq paling inges. Kanggo. Meskipun dia tetu. Kanggo atau sida mongkaq sang kurang siana deh. Atau sang lebih siana ba. Bapak no ba ketuan. Mai kejangan ba nang be kan. Kanggo nang anak ai lah mai gini. Kanggo. Kanggo nungkulang. Akhirnya anak kesel langan ibu no meriap deh. Munang nang nang munang nang. Eh, dia mai si meriap, sang kapok si meriap. Karaq saat-saat. Atau sang araq dengan berari. Nah, gini nyemati si dengan. Misalnya daya nang berari dengan no, datang dah si meteng juga batik. Kita ketuan malah dia nang na. Kanggo dengan nang lau. Tak tenang daya ida mudarat ada. Karaq saat-saat panto yang deh. Muna lebih baik tenungkulang kanggo tenungkulang untuk kebaikan si lebih beleq. Nah, deh. Karaq saat-saat. Nah, lagu ma mun sida nungkulang cuma-cuma ba tenungkulang mun apeq masih tendi lagu mun kana araq untuk kebaikan si lebih. Misalnya seorang izin dan dameang dua dengan si besual. Misalnya sekeq ne, ajumne sida. Padahal wah muni dengan ajumne nembah maaf deh sida ngene. Terus sekeq malah ngedang maaf kanggo untuk bagus sangat orang dengan kanggo tenungkulang. Boleh araq saat lagi deh. Kan hikmah tujuan dah akik ne bagus. Kanggo engka araq saat-saat kanggo tenungkulang, araq saat-saat tidak kanggo. Wallahu a'lam. Ya, mun te berjanji atau ngumbe harus naraq insya Allah. Nah, apa makna insya Allah? Jika Allah menghendaki. Lagu ndaq kin sah insya Allahan deh. Tun insya Allah bercita-cita sida kin gurung deh, deh. Maksudnya insya Allah sampai saat sino araq halangan tendeq tekena. Nah, mun langsung berjanji, jelas kena itu. Aoq pasti wajib ku ketuk jemaq. Nah, ternyata araq halangan te. Ndeq ne kanggo harus tetep telaksanain te nang wajib wah deh. Maka awalin si insya Allah. Mun araq wah aku ndaq cita-cita insya Allah masih mun kepayu ketuk wah dengan awal tenungkulang diri deh. Doa. Si muda-muda baca doa deh. Si muda baca leq ruku sujud, deraq tem baca tasbih baca wah subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ghafirli. Atau leq sujud dah muda mele si belo bau deh musa mesaq lah deh. Muda berjamaah ndaq deh. Berdoa dah Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhiya lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa saqqa sam'ahu wa basarahu tabarakallahu ahsanul khaliqin. jelo nggih. Mun ndeq bau bemane-mane leq sujud, tiep-tiep sujud terakhir sembahyang perdu, bejeraq dem bace tasbih, bace telu perkare ni wah. Si terpenting nggih. Si mbe ya? Allahumma inni as'aluka bihusnil khatimah. Allahummarzuqni taubatan nasuha qoblal maut. Allahumma ya muqallibal qulubi, sabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika. Begini bace. Hafal side? Hafal side ke? Mun ndeq bau bace lain, ini bace leq akhir sujud tuh, sujud terakhir. Coba pade bace pertama, Allahumma inni as'aluka bihusnil khatimah. Allahummarzuqni taubatan nasuha qoblal maut. Allahumma ya muqallibal qulubi, sabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika. Cukup ini ada bace. Suahan dem bace subhana rabbiyal a'la wa bihamdih salasa marrah, telu kali, ampoq tutup ie siq doa sine nggih. Wallahu a'lam bissawab. Neh, nggih. Mun doe leq dalem sembahyang, ndeq kanggo ndeq ngadu bahase selain bahase Al-Quran atau hadis. Ndaq seharang siq lisan no. Side mele doe, ngadu ate-ate deh. Ndaq ngadu sehar siq lisan. Kan pade mare imam baca Al-Fatihah, sehar bacaanne, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Berdoe side tene lamun doe ate. Ape ngan ate no? "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabb." Ate. Ndaq ngadu sehar, ndaq ngadu todok, batal sembahyang. Ndeqne kanggo ngadu bahase lain selain bahase siq wah tentuan. Solawat doang ndeq tekanggo ngadu selawat lain. Lalu leq selawat tamam bacaan sembahyang batal. Harus solawat Nabi kance solawat Ibrahimiyah. Terbatas nggih. Karena ibarat sembahyang seno, ie bahasante araq leq akhirat. Ie jari bahasante seno bahase akhirat, bahase pemersatu, bahase nggih. No bahase surga seno nggih. Cukup pas side bace leq sujud, leq ruku nggih. Allahummaghfir lima qaddamtu wa ma akhir, noh mane. Dosa kaji siq awal, siq akhir, siq sehar maupun siq tersembunyi, siq tasahud tebace nggih. Mun tene nah, doe telu ini cukup, wah, terpenting nggih. Dendeng, ya Allah, mare bahasante, ya Allah, sadiq kaji akhir kehidupan siq husnul khatimah. Siq kedue nah, Allahummarzuqni taubatan nasuha qoblal maut. Ya Allah, sadiq kaji kesempatan taubat nasuha juluq ampoq kaji mate. Allahumma ya muqallibal qulubi, sabbit qalbi ala dinika wa ala taatik. Ya Allah, Zat yang Maha Membolak-balikkan hati, nah, tarahang aten kaji tipaq agame tanpa kita ketaatan tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Kan mun side ngadu bahase siq beru, ngadu bahasante harus melalui ate, nggih. Ndaq ngadu, ndaq seharang siq todok. Mun seharang ye membatalkan sholat, karena berbicara dengan sengaja selain bahasa sembahyang. Nah, nggih. Bahasante wah kan, nggih. Nah, siq terakhir, mudah-mudahan nebiang atau side-side Allah tetep ite dait akhir kehidupan dalam keadaan tejari dengan Islam, tenjauq iman di saat temate, kance mudah-mudahan tembau jari husnul khatimah. Maka perbanyak doa siq ngenang, "Allahummakhtim lana bil Islam, wakhtim lana bil iman, wakhtim lana bi husnil khatimah." Yang mendih. Ya Allah, yang kaji akhir kehidupan kaji, kaji dalam keadaan Islam. Ya Allah, akhir kehidupan kaji dengan membawa iman. Ya Allah, daitang kaji akhir kehidupan kaji, akhir kehidupan siq husnul khatimah. Deh, kalagu wah waktu wah sine wah setengah enam. Nggih, Mbak. Kurang lebih, deh. Kurang lebih. Nah, karena ya telat mulai baru ibu-ibu. No ampun, nah, setengah enam nah selesai, deh. Bah, ya, wah ibu-ibu tiang leq bongkot tu jauh lengan ni, Mbak. Sampai te ruan muzakarah te ke pengajian muslimat matayat saat niki. Ya, mudah-mudahan barokah apa suah te pada aji. Laguq sin ndeqman te pada akhirin, silaq juluq te pada baca zikir akhir muzakarah te, akhirne lebih barokah, lebih bermanfaat apa siq wah te pada aji. Nggih, silaq. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Allahu Akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Allahu Akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. La haula wala quwata illa billah. Ke side manah te pada akhirin, silaq dulu bareng-bareng te pada hadiahang pahala bacaan Al-Fatihah tipaq selapuq gurunte siq wah ngajar ite, mudah-mudahan jauq inget te pada tipaq gurunte. Al-Fatihah. Siq keduene, ndaq tepelupaq, tipaq Syekhuna ite, tipaq toladan te. Nah, tipaq toladan te ahli nuntuh, nah, Bapak Guru Haji Abdul Rauf almarhum, yarhamukallah. Nah, dah ya, tumben tiang kesalian, deh. Ya, tawah. Dia niti ampun tiang takdirang niti. Nah, ya, almarhum dengan laeq nendang tiang. Melentang ida nak dah bedaya sekali, ya, nak. Deh. Aku nengkan takdirang sida Allah. Kita, karena ia nama silik desang, dia tiang semal, nah, deh. Nah, semal karena wah, kita maklumin ya, Pak Guru almarhum, nah, yarham sini, lueq ilmu ajar niten deh. Lueq ilmu ye beketuan, laguq saluran ilmune ye jawab ye. Nah, tiang pun, ndeq tiang balu nyebut tiang beguru lian. Segare ape seketuanne jari kemang tiang latihan tiang. Nah, tiang dengar leq datuq leq ie mauq dengar deh. Carane nyampeang liten deh secara langsung deh. Laguq ne jari contoh leq, ya jari toladan deh, ya ahli nuntut. Nah, pedas wah angkat datuq wah gine ninggal dalam keadaan ape tuan bok, mare base tuan bok gine mate nuntut ngene. Nah, ini wah yen deh. Nah, ya alhamdulillah. Ente kita laguq dengan akhirne ya alhamdulillah. Insyaallah tekanggo juluq kehendak ni laguq insyaallah. Yakin tiang wah insyaallah ni laguq ba ite jari sipat baru ite manusie nah pada-pada ni ba mudah-mudahan ketahampun segale kehilapan, setiap amal kebaikanne, ape tuan baok terkenal deh. Tuan baok telipat gandayang pahalene siq side Allah. Mudah-mudahan dah tetambah nikmat-nikmat leq alam kubur. Silaq bareng-bareng pada sekali tepada hadiahang pahala bacaan Al-Fatihah wabil khusus tipaq Bapak Guru Haji Abdul Rauf. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, si terakhirne tipaq diriqte masing-masing, tipaq ibu bapaqte, semeton jarinte, kaum muslimin muslimat, al ahya'i minhum wal amwat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Ya, kurang lebihne tiang mohon maaf. Tiang akhiri dengan ucapan subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil mannan, wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi.